No tere! Me tahaksime teile näidata kommipabereid, mis on siis 70. Kuni 80. Aastate lõpuni, mis on selle vahemikus olnud. Ehk siis nostalgia, see on super, see on ajalugu, see on hea meenutada selliseid hetki. Ja me jätkame juba teise videoga, kus me näitame teile siis veel selliseid kommipabereid, mida me eelmises, ehk siis esimeses videos ei näidanud. Ühesõnaga, äratundmise rõõm on suur, sest kompeküla tee peaks olema küll meile tuttav, aga samuti võime öelda ka seda, et see oli väga, väga ammu ja me ei mäleta seda täpselt, mis aastal. Aga kindlasti kunagi, kui me käisime lasteaias ja olime seal kuskil 3-4 aastane, seal vahepeal kuskil sihuke vanus oli meil, siis võime öelda, et see võist täitsa võimalik olla, et me saime omal ajal sellest kompvekit süüa, kui vanemad ostsid ja noh, muidugi lapsel on niimoodi, et kui ta sööb 1, 2, 3, 4, siis ei pruugi see vahepealne komm meelde jääda, sest mõni komm on parem ja siis see, mis on parem kompvek, see jääb rohkem meelde kui see, mis ei ole ja võibolla vastupidi. Aga see kord on niimoodi, et meil on kindlasti see, mis teil kaadris siin praegu on, on küll vist, ütleme niimoodi, meelest läinud. Aga ilus kommipaber ja hea komm ka kindlasti hea maitsega. Kalevi toodang. Nagu kõik need. Iris Kalev. No see on nüüd selline komm, mis on küll, mida ei mäleta, see oli küll selline, mida võiks öelda, et võibolla siis 70. Alguses oli, kui me olime 1-2 aastased. Vabandust, mul eesti keel lonkab. Karamel Kalev. Ja see võis vabalt olla meil juba siis mingi 70 mingi keskpaigast näiteks. Kompvek retro. No ja see on ka tuntud kuidagi tuttav omast ajast 70-test. Karamel liblikas. Vägagi tuntud tuttav paber, aga ka väga ammu ta aega tagasi. Kompvek maskeraad. No, jah. See on ka kuidagi need punaste värvi paberitega kompvekid. Need oli omal ajal ikka piisavalt palju jäänud. Üks ilusam paber kui teine, siis nagu ei jäägi täpselt meelde. Aga no jah. Ilmselt oleme ju söönud neid kõiki, aga ei mäleta täpselt. Ja. See, mis kaadris on nüüd karamel banaani komm. Ja see võis ka vabalt olla selline, kus oli see moos sees kõik ilus ja mõnus karameli komm. Võibolla oli see selline täpselt nagu me omal ajal nimetasime lutsukomm. Võime see hea maitsega ja kindlalt. Lakto karamel. No see on ka päris tuttav. See komm on meil küll vägagi tuttav karamel aprikoosi. No see on küll väga tuttav, seda me kindlasti söönud. Omal ajal
Karamel Prima. Ja kompvekk batoonikesed on siis selline paber. Seda me vist isegi korra vist isegi näitasime juba. Ma ei mäleta täpselt, kas oli see sama. Ühesõnaga väga tuntud tuttav. Ja batoonikesi on igasuguseid. Madli karamell. Täpsemalt, mis seal on kirjutatud? Jah, sorry, vabandust, ma eksisin natuke, ma hääldasin seda valesti, mul eesti keel on natuke siuke vigane. Mandli karamell on see tegelikult, vabandust, et ma valesti nimetasin. Jaa, see on mul kindlasti saanud. Puuvilja iiris. Päris hea. Kindlalt saanud. Aga ei mäleta muidugi. Kompvekk tennis. No see tennise värk on küll selline värk. Jah. Seda... Jälle ei mäleta seda. Kompvekk puuvilja marja mis asi? Jah, marja kimpika, jah. Ma mõtlesin, et mõike on mingi muu kirjutanud, ma hakkasin mõtlema, et äkki ma jälle hääldan kogemata valesti. Karamel kuldne. Kompvekk kukeke. No see on küll Ja ka väga selline 70-te stiilis. Ikkagi veel. Karamelhaed näiteks. Ja teatri karamel. No ma ei tea. Ja see on nagu teater. Selle näod peal. Võt sellised kommid on tegelikult, noh, kerime siin teile pildi tagasi, kui meil on mueks saanud, et teile korra veel kiirelt ülevaade teha tagasi kerides. Et eks need komme oleme kõikes söönud, eriti mis on puutub 70-tesse. Nii et Kõik on hästi ja eelmises videos me näitasime see šokolaadi omi ja siin on rohkem karameli ja selliseid. Aga no, ega neid kommipaber on päris palju, aga see lehekülg, mis me oleme leidnud, siin on nii nagu nad on ja ega me siin niimoodi ei saa palju neid näidata, sest neid lihtsalt ei ole palju pantud siia üles, aga üksikult niimoodi nagu me näitame, nii on ja mõnikord on mõned kaks kommipaberid siin on igast jäätsepabereid ja muid kouksepabereid ja pudelikork igast taksju, aga me tahtsime näidata just neid et võibolla tunnet ära midagi siin sellist ja siin on ka sellised paremal pool videokaadris ütleksime siis nii või on siis kuidas öelda selles lehekülje peal on siis olemas erinevad need aastaarvud mis kommid miskil on aga tuleb välja, et 70-tel aastal 70 näiteks ei olnud eriti midagi siin pantud Ja siin 79. ja 78. aastal on mingisuguseid. Kui me saame nüüd kerrata siia selle kirja peale,
ma ei tea, kuidas me saame sinna hakkab pilt nagu vaatame, siin on nagu sellised ja siin on jäätise paperid, mida mul pole mingi pealkirjad kirjutatud jäätise paperid, kokkuse paperid kommikarvid ja mida iganes. Aga siin nüüd 74 huvitab mind, eks ole? Siin on siis selline selline nagu näete selline šokolaadi batoon mis on siis siin kirjutatud on praline täidisega šokolaadi batoon praline täidisega no seda ilmselt me oleme küll saanud aga taas jälle ütleme, et see on nii ammu tagasi et seda küll ei mäleta jah et sellised ja ega neid eriti neid paperid ja neid asju eriti palju ei ole siin aga sellised me läheme jälle tagasi, see leegul käib tagasi üles siin on need aasta arvud ja 74 on 78 või siis selline kajakas selline noh selline šokolaad näiteks ja aga rohkem siin ei olegi et ongi ja no 70 saad otsa niimoodi siin et aga eriti siin ei ole ja et siin on nüüd 79 veel jäänud ja siin on meenutus küll on olemas meile, kes me oleme sellised vanemad inimesed juba saanud niimoodi keskikka et pool saada täis juba meil varsti siin vanusest siis meile, kes me omal ajal olime lapsed siis meenutada sellist asja nagu see marmelaad on küll üks väga hea, mis meelde jäi, sest et marmelaadi me siin küll, ma mäletan väga palju ja ilmselt seda ka kuna see oli siis ja kui ma käisin veel koolis ja ma olin 7 aasta ma läksin alles kooli ja siis oli see marmelaad müügil et see oli päris hea ega siin vist rohkem polegi ja nii ongi samamoodi võime öelda siin, et aasta arvud no kui me räägime nüüd 80-test siis tuleb siin šokolaad tsirkus näiteks ilmselt oleme seda kõik söönud aga ei mäleta jällegi 72 aasta siis ma olin 1-aastane sellel ajal kui see müüdi
seda ma võin natuke suuremalt näidata. Ja keerame natuke seda fookust natuke nii. Ja natuke veel. Nüüd selline šokolaad oli siis, kui mina olin 1-aastane. Ma ei tea, aga kindlasti me ei söönud seda šokolaadi kohe 72. aastal, sest me olime nii väikesed alles. Ja me olime väga väikesed. Me sellist asja ei söönud. Aga ma loodan, et ma olen seda saanud siis hiljem. Et seda toodeti küll 71. aastal. Aga ilmselt see toode ei lõppenud siis, kui ma olin 4-aastane, 5-aastane, 6, 7, 8 aastane, et siis seda ikka sai veel poest. Et noh, jah. Et siin on nüüd see aasta arvud on siin küll väga huvitavad, et me oleme 80-tesse, me olime seal, läheme tagasi. Ja 81 on siis juba selline, on pantud selline selline assorti kommikarp. Šokolaad. Aromaatne. Magustaafel on peal kõrtetud. Võt sellised šokolaadid olid ja ega me siin vist eriti palju rohkem ei saagi vaadata, sest ega neid šokolaade ja komme, neid pabereid ei olegi nii palju pantud siia, aga see oli 1981 aasta ja see aromaatne Magustaafel. Aga see oli siuke väike meenutus teile teises videos, kus me siis meenutasime pigem siis 70. aastate omi, mis 70. aastatel ja mis siis natuke 80. aastate alguses oli nagu see šokolaad. Jääme järgmiste kodu videoteni ja näeme maikuuses. Davai, tšau!